Sini maya ganang pan ganang kaplay kay tono hay no hay hamay ma ya faro tama himale hay no hay sikon chasabi ni kok tono sana ni jora manmani bagay belay kay to no hambay te kay to lobjak tung te norok nai tong nai yani khasani ta ko buhuk nong nobo chibay te Jisu Krishna ni mungbay lamsogo haydi hay no hay tini sikon chasa video ni bisingtay bini kokton nosong kanalayana ini ani kokton saklai jangnai wngkha o sungsani bahan bwthuyo जों tongnai borok rokni kok जों अनेक সময় kirilayo অনেক সময় sikrimatwi kok salayo ba o jaga khai mwtwi tongna o kamisango khai mwtwi hai khorang khnao ba lama kinaro usakang hor kuthugo mwtwi kaisa khnamani ba usakang mwtwi phuna thwimani besidin baloyakho lama kinaro bini simalung nugui hajaga kaisa khorang khnamani belai khai kiri sukka obo hairok जों अनेक সময় जों अनेक kwbangma kok rok जों salayo wngkhai oboni bagui tini o chikon chasa bini bisingtwi phaimani mul uddesho wngkhai o je जों tini sungsaro borok rok sikrio ba kirio ba burasa sikrio ba mwtwi khorang khnao himani o kok rok जोंno elambago tamosa tini obotino ani o sajaknai kokton chikon chasa kokton bokhorogo tujakha sikrijakmani kok borok rok sikrijakmani abo kubuida abo जोंनो elambago tamosa जों tini obono tino जों tini o kokton chikonsa khnamani digi thanglayana wngkhai puilao ang jottoni wngwi elambak poriwui nahanai Ezekiel 32 ni 22-23 potno ang puila kokrok Bible bai ang porinai tinta Bible ang porinai tekta wngkhai English version tekta wngkhai Bengali version tamni wngkhai obono srai srai wngsuknani bagui se o tinta je version twi porimani mul uddesho 32 ni 22 bai 23 poto जोंनो tamosaka phaidi जों puilao nailayano ah jaga tamos swijak tong 32 ni 22 potno ang puila khuktangnai o jaga swijak tongo Assyria bo bini bebak sengkrak rok bai arono tongo swkango o kok sajak Assyria bo bini bebak sengkrak rok bai arono sengbai bwtharjakbainai rokni mangkhor bo borokni mangkhorono kitingjak 22 poto saka oro kaisa Assyria hinui abo kaisa hamyani bumung bo hai hamya jemon nomdi je samung hamya khainai hingkhe जों bahan bwthwini somajo ba poribesho tongwi जों onek somoi hinlaio obole borok hamya ba obole soitan wngsukka abo जों bo somoi use kha je somoi samung chaya ba je somoi samung hamya khaika ba je somoi chaya wngwi thangkha ah somoi khe khainai no जों obo haikai borok hamya yakhaiba जों setan rok hinui जों chini khukmango जों salaio thik obo haino o Assyria bo o jaga kaisa setano जों rombui mano Assyria bo bini bebak sengkrak rok bai arono tongo abo tesa swkangni hoite norok o jaga Ezekiel 32 ni nok puilani hoite nai thangmano abo tebo srai srai wngna bagui tobe angkhe tini 22 bai 23 potno simino porisinai oro sabo Assyria bai bebak sengkrak rok bai arono tongo tamani no Assyria khe kaisa bokni o hamyani dolni bisingo kaisa het tei bini sengkrak rok bo ah jagano tongo hinsao sengbai bwtharjakbainai rokni mangkho rok bo borokni mangkho no kitingjak sengbai je bwtharjaknai rok bongni mangkhor bo ah jagano bongni mangkhor baksa kitingwi tonjak hinui जोंनो o jaga sao wngkhai जों faide uansuk laiyano
je sengbai buthar jaknai rokni mangkhorbo Asia bai tei bini sengkrak rok tongmani mangkhono kitingui no tonjak hinui chungno oro srai srai kai sao. Tei teispoto tamsaka borokni mangkhor ke hakor kuthuk kukse o Asia bai bini sengkrak rok je bok je koboro tongui tongmani. Bokni je tongmani jaga wngkha pura mnak pura morke haisi जों o jaga no hoite sai mano o belai kuthuk kuk hinsao. Tei bini palok bini mangkhono kiting laijak samni mangkhorok Asia tei bini sengkrak tei sengbai butharjaknai rokni mangkhorokbo o je Asia tei bini sengkrak rok bai bini das dasi soinyo samonto rok bai baksano sengbai butharjaknai rokni mangkhorbo ajagono kitingui tonjak hinsao. O mangkhor wngkha belai kuthukkugo tonjak hinui chungno o je Ezekiel 32 ni 22 te 23 poto जों nugo. Borok bebak no sengbai butharjaknai rok mang je tini o je Asia bai bini sengkrak rok bai je mangkhor je toni tonjaknai rok borok bebak no sabai butharjaknai rok sengbai butharjaknai rok tangoi tini borok tini sengbai butharjakkha. Je borok hoito kaham bo tini sengbai de butharjak na butharjakya abo nini ani thani proshno bai. Ba je borok hamya ba je borok sikok je borok tatal je borok mungsa kahamno phano nasigui maya obahai borok rokno o sengbai butharjaknai rokni soman. Butharjaknai rokni mang borokno gothang rokni hao sikriwo. Borokno gothang rokni hao sikriwo. Takhuk rok bukhuk rok. Proshno o jaga no tini je hamya bokhorok Asia kokrok bai belo hai hinui sao. Tei bini sengkrak rok je morke o je toni tonjakmani o morke wngkha belai khe kuthuk kuk. Tei sengrok bai butharjaknai rokni je pholabo o je bongni mangkhono kitingui no tonjak hinui chungno o jaga srai srai kai sao. Tei Asia bai bini selengrok je mangkhoro ba je kuthuk morke hao je tonjago obai no os je sengbai butharjak rokni mangkhorbo bongno kitingui ajagono tonjak. O mangkhorni o phola rokno o gothang rokni hao sikriwo hinui chungno o jaga srai srai kai sao. Khajani takhuk bukhuk rok proshno khai o jaga si जों अनेक समय जों tini poito khlainai rok जों tini salaio je abo nini bwkhasi nung bwkha soi kai thangla nini mungsa wngla khinui जों अनेक समय जों tini jukti poramorso जों khailai ba अनेक समय जों uansukhlaio tinile amabusya ba tinile purnima. Amabusya ke belai kirima singsa salthai asini swkangno ang o lama kinani o simalung ngula ang par wngui thana nangnai hinui chung अनेक समय जों uansukjak tingui जों tabuk thangjago. Khajani takhuk bukhuk rok जों je o ha swngcharo bahan bwthini wngui tongnai rok जों surilobui tongnai rok ba surilobui tongya rokbo jini takhuk bukhuk rok जों tini somajo tongui tongnai rok o prithibi hao tongui tongnai rok tini o koktoni bisingtwi obahai no je o sikri jago himani abo komuya. Aboni bagui no se tini o kokton chikon sajani bisingtwi norong thani phaimani. Khajani takhuk bukhuk rok जों o jaga srai srai nugo je o je ha kitingui Asia bai bini sengkrak rok je jaga borok morke yakhai ba je jaga borok somaj khawui je tongmani jaga sengbai butharjaknai rok ni pholabo a jaga no tonjago o phola rokno o sungsaro tongnai kwthang rokno sikri sokrok khaio hinui जोंनो o jaga Ezekiel ni 22 ni hoite 23 poto जोंनो srai srai sao. Phaidi takhuk rok bukhuk rok जों hwnkhe phaidi tabo जों Bangla Bible जों kisa nailaiano जोंना aro tamo hinui saka. O Bangla Bible lahamani uddesho wngkha tamo hwnkhe o je kokrok Bible porimanto Bangla porikha hwnkhe जोंनो oro tamo sa जों obo srai srai unsuknani
bagay. Ang pulyawano porinay tasing Ezekiel je 32 ni 22-23 pod Banglao tamo hini singno saka जों অবনাই লাইয়ানা जोंनो অর শাখা সেই স্থানে অসুর ও তাহার সমস্ত জনসমাজ আছে বাংলা বাইবেলখै ফাইকা आं तासिं कब्रक बाइबेल परि थांका एसिरिया हिनाय ओंखाय किन्तु बांला बाइबेलखौ जों नुखा असुर हिनै जों नुखा बुमुं तेसा जुदा हाय असुर जों जिमन ताबुकबो खोनाजाक आगिबो खोनाजाक जों अबाहाय अकग रकमै दंखा সেই স্থানে অসুর ও তাহার সমস্ত জনসমাজ আছে যে জায়গাও অসুর তঙ্গ তে বিনি সৈন্য সামন্ত রঙ্গ আজাগানো তঙ্গ তাহার কবর সকল তাহার চারিদিকে আসে তাহারা সকলে নিহত খড়গে পতিত হয়েছে অরব হইন সাকা যে অসেংবাই বুথারজাকনাই অরকে বাংলা সাকা খড়গে ইনাই যে সেংবাই বুথারজাকনাই রগব ও যে অসুর তে বিনি সৈন্য সামন্ত যেখানে তঙ্গ ও জাগানো ও সেংবাই বুথারজাকনাই রকনি মাং ইয়াখাইবা ফলাব আজাগানো হিকলাইজাক হিनै অজাগা সুংনো স্রাই স্রাইকে সাও গড়তে গভীর স্থানে তাহাদে কবর দেওয়া হয়েছে তাসিং সামানি যে গড়তে গভীর স্থানে মানে বেলায় কুথুক কবর বকন তঞ্জাখা হিनै जों তাসিং যে কবরক বাইবেল যে পড়ি উই থাংমানি এবং তাহার সমাজ তাহার কবর চারিদিকে আছে তাসিং যে সামাইকনো চারিদিকে কিটিংজাক বংনি যে মাং তঞ্জাকমানি বংনি যে বুসাক তঞ্জাকমানি বংনি যে ফলা তঞ্জাকমানি তাহারা সকলে নিহত খড়কে পতিত হয়েছে বংনি যে ফলা মাংবাই যে বুথারজাকমানি যে সেংবাই বুথারজাকমানি আবো যতন আজাকানো খিকলাই তঞ্জাকখা ও যে মরকেও তাহা যাহারা জীবিত দেশে ত্রাস জন্মাইত বাংলাখাই সাকা বরকন চিনি অকথাং হাও অকথাং তংমানি দেশ ত্রাস জন্মাইতো সিকিরিও সকরাও কিরিরিও হিनै जोंनो বাংলা বাইবেল স্রাই স্রাইকে সাকা আবনি বাগै সিতিनो ও বাংলা বাইবেল নতেবো পরিষ্কার কাই কবরক বাইবেল বাই বাংলা পরিও এখানে সাইমাননা বাগै ও বাইবেল নমা পরিও जों साइमानका ও জাগানে হইতে স্রাই স্রাই যে गोथां तंनाय रकनि हाव साबो सिकिरि सकराव खाय जों ও এলামবাকনি বিসিংতি जों दिनै साइमानका ও ভিডিও তোমানি মূল উদ্দেশ্য ওंखातामो जों अनेक समय सालायो जे बिगियाननि जुगाव गिदिंमानि करे आं नोंसो प्लेन सुनांगौ आं नोंसो गारि सुनांगौ आं नोंसो सिलाइ सुनांगौ आं नोंसो कम्पिउटार सुनांगौ आं नोंसो बेबाक सुनांगौ दङ नों सामनो गिरि थाइतो आव आबो कुबैको तामनि हिंखाय जों दिनै पयतो खालायनाय रक जों जत्तन सले कतर कक जत्तन सले कफा काहाम कक जों एलामबाक स्राय स्राय साव अबनि बागै दिनै कक तुमानि मूल उद्देश्य ओंखातामो जों जे सिक्रि जागो हिमानि जोंनो अब बाइबेलो तामाशा आमनो जों दिनै बुजिलायनायनि बागैसि अ सिक्रि नाय साबो बजानो हयते सिक्रि फाय जे अ सिक्रि नाय रक साबो अबनो साइमाननानि बागैसि दिनै अबिदिनि बिसिंति फैमानि आबनि बागै अदे खाजानि ताखुक बुखौरक आं पाइनानि सकान इंलिश बाइबेलो खैतामो साखा आं आबनो किसा परिवैनो हानाय तासिंखाय कबरक बाइबेलो एसेरिया हिनसाका बांला बाइबेल खैनखा असुर हिनै जों साइमानखा ते इंलिश बाइबेल खैसों अबतामो जों अब साइमानना बागै जों साइतोख्लायानो हायनो हाय आपतनो 22-23 पतां परिनाय एसुर तासिं बांला बाइबेल खैसा असुर अरखाय अरब असुरनि हायनो असुर is there असुर आजागानो तंग and all her company बिनि दल लगबाय बिनि दल माने सैन्य सामन्त असुरका किन्तु काइसा बखरक his graves are about him अरब हायनक चारिदिगे गुरि जाक बिनि कबर all of them slain बरक जत्तनो सेंबाय बुथार जाकनाय रक fallen by the sword सेंबाय जत्तनो तानै बुथार जाकनाय रकनि फलाबो असुर बाय बिनि जे सैन्य सामन्त तंगनि जागानो बिनि अजागा सुनो स्राय स्राय केसाव आबनि बागैनो खाजानि ताखुक बुखुगरो जों दिनै सिकिरि जागो हिमानि जों दिनै किरिओ हिमानि जों दिनै आजागा बाहायके पार ना हिमानि जों दिनै कमिजांगो दिनै अबाहाय नुखा हिमानि आबो कुबुइदा आबो सयदा
ba asoi engei tongkha hingkai o soi khainai o samung hamya khainai abo sabo obono saiman manma kaisi o video ni bisingtwi phaimani norok naitong rokno belai belai khai hambai kaito norokno hamari khaitung o video ni bisingtwi norok o video no jodi chajakgwi tongkha norok ontoto pokhe subscribe khaimano tamni hingkai nongni support nango nongni support sara o video no kok kothai kothoma kahamno ang prochar khaimaya oboni bagwi nok jottoni thani obono koimung o video ni bisingtwi nok chajagwi tongkhai nok share khaidi subscribe khaidi obo hai mwthangjaknai kok nok noksa nok linthani o kok thairok no tlangdi jottono no hambai option ungsitung kaito nokjaktung.